Aku thale ada tuh mau. Ang ini berarti dongeng. Malik kaya, ano ka nang di ba? Kau tidak ada yang kamu jangan. Hei, manjak kah? Usah bahkan kabar kamu terkabur. Norok ya, nong nori tika. Norok nabo, ang sini tunggu. Hindi, siguro siya kepala hanyat. Ang kita Ama, kamahay. Ang tikitas.